Pini jasemet Karbi Anglong ahavar angbong kopi koson lapen komat aphansi pahai nangjima lapen komat aphansi ardi pi nangjima, labangso aputhak alangli pen kachihut chiputji si neli vanglo. Lasi jasemet non neli arju ponpo, lasi labangso video picture pen jujit-ik, nanglitum nanglang dun tha. Tangte sir, nangliphan jasemet neli karju ponji alamthe ke lapenlo je Karbi Anglong ahavar angbong non MP kilik aputhak. Labangso MP kilik dhorok ASDC pen Jokson Bey dolo, lapen Joyram Engleng do, Congress pen Joyram Engleng dolo, lapen BJP pen hala Amarsing Tisso dolo, APHLC pen J I Kathar dolo. Tangte labang phli a-candidate angbong pen komat aphan kepahai pensi Karbi Anglong arat atum ning kangsam kelongpo lapen Karbi arat anglong kosonsi kachingthur ponpo, labangso aputhak nangli than paklar pon tha, komat a-MP aphansi pahai nangji Karbi Anglong arat aphan nangli thanji ma? To, kardom nangliphan sitame, lasi nangli neliphan laso nangkarju apot ke athepilo pusi neli mathadamlo. Lapen ke non kevangji MP election abang ke muhen nangli pulo, ASDC pen Jokson Bey, lapen Congress pen Joyram Engleng, lapen BJP pen Amarsing Tisso, lapen APHLC pen ke J I Kathar. Sitame la abang ke non keklang an bele. Sitame no mo nomination joklote, ladak independent pen sitame dokok tahai. Athema pi pulo ma pute, non Karbi Anglong along kangtang kring khei aphan kachesong, longri aphan kachesong, hemprek aphan kachesong pute APHLC henlo. Lasi laso angbong along jakong nangpatikuk dunji aphan abang ke non kedobom National Party, BJP, Congress, ASDC pu kachikrong atum abang ke APHLC a-leader atum aphan ba party atum aphan ke amoi thengdun rup te padam un-edetji. Laso angdeng an ta nangtum kematha do. Kopi pulo ma pute ASDC atum ta ningkan 15. Halaso ta hemprek kehang ke kipu parlam kali, non itum chipu alam kalilo. Ba Karbi akhei aphan chipudam pu alam kalilo. Asili kedo te jontu januar atum ta kehang nonpo. Halaso no autonomous state, no red aphan ke. Halaso khei longri ajoine si monit atum apran chipadamlo, ahem ari chiprilo, social boycott chibilo, sitame ahemprek kehang abang ke, aphi abang ke ASDC ta na party nangchethak dak, ASDC P, ASDC U pu nangchethak tanglo. Lasi ASDC atum hemprek kehang sitame, ne halaso ahut abang ke Karbi akhei aphan ke apharlo pangkun na sonlo. Aphi abang ke ahemprek ta longle, Karbi atum det si hibin, lapen ahem ari chipribin, lapen social boycott chibibin an velo. Donrap chipi nang-ingnubin an velo. Thik ason thaksi Congress atum sitame alanglitum abang ke hemprek ahokpet kehangji atumlo pusi ASDC pen ke ako angphun dodun thulo, atum arjap dunsi chipahailo. Karbi akhei aphan keduk kelak arat atum heme jangre atum sitame vote jok ASDC pen chelar chetji bon pusi Congress aphan pahai thulo. Sitame kepadu thu abang ke Congress atum abang ke alanglitum abang ke kopilo ma leader atum abang ke hala hemprek kehang tangho, lapen ke kachingthur amo abang ke to isi ni klemlo, labang neli totally sorsor dam lapi huni. Congress atum abang ke. Tebon sitame hemprek kehang abang ke latum ta panung kuklo. Thik ason thaksi dothulo non ke ruling bom BJP atum. Lake non BJP along kedobom atum Amit Shah, Home Minister ta vanglo, Loring Tepi along ta vang, Norak Aklam along vanglo, Dengaon lo. Sitame lake hemprek alam ke chojeng bajor ta ningje kangke. Lapen ke Narendra Modi ta Loring Tepi along vanglo. Sitame hemprek alam ke chojeng bajor ta ningjeje pen Karbi Anglong along non kedobom a-government atum ta lake pinpur alo ta pidunde. Lapen la-anchot kalilang. Hala L.K. Advani kevang ahut setame Hemprek alam abang kal tu ningje kanglo. Rat amei pilongsi Karbi Anglong along jongsi BJP a-party kevanglo pote Karbi Anglong atum akemang Hemprek la 244A kepachun pusi chak tekanglo latum abangke. Sitame LK Advani ta Home Minister man-etlo. Sitame lata aphi haidet pen abangke Karbi Anglong abangke chevang thu haidet ason dokoklo. Thik ason saksi ako Rajnath Singh mata chak tekang nilo. Je Karbi Anglong aphan je hemprek piji. Jongsi Karbi atum jongsi BJP aphan pahailo pote. Sitame lata alangli ke Rajnath Singh ta Home Minister man-etlo, khi-etlo, sitame hala sitame Karbi atum aphan ke hemprek alam abangke, kechechak alam abangke sitame-det. Lasi anchot ta kali le. Non arlo asong pen sitame je Karbi akhei kemeng hemprek kangthim, hemprek kangthim vanpipo, soluk sodak ivi iphik pensi sesongpo pusi latum longku longdang along damlo, chitim ingphat arve ar-e sarsi damlo. Lapen ke alanglitum aphan police army kepathi ta alanglitum apran amoi ta chipilo. Lasi ahokpet khei aphan kechesonglo bon pusi Karbi arat atum sitame mane ahem sang tikip isivet le do sitame pidunlo. Arlo asong dong ta. Ba chirung chirek lo sitame pidunlo. Tebon sitame arlo asong dong sitame kepajut abangke KNV pen KPF, KPF pen aphi KNV KPF jilang thupet pen UPDS pu alanglitum ako, jilangpet pen jakong ingtang cheklo so abangke. Sitame alanglitum abang ta lata UPDS pu ta MoS chetok ronglo. Hala tangka aphan si chetok ronglo. Hemprek aphan abang chetoktedetlo. Ta songdeng ta. Latum ta. Latum ta chetoktedetlo. UPDS atum ta. Laso pen UPDS along pen penang an atum abang, KNF atum abang chekakdunlo atum, penang an atum abang. Alangtum chekakdunsi, netum ke ahokpet hemprek hang la, alangtum nampi along ako sangthukurlo. Sangthukur pen sitame alanglitum abangke ako KNF atum sitame aphi abangke penang an atum abang ako lata surrender lo. Surrender pen ako la ke non ke KPLT pu atum ako sangdun thukok lelo. Sitame sangdun thukok sitame latum ta ahokpet hemprek hangji bon pu. Ke rat atum mathalo, latum si hemprek hangji bon pu. KPLT atum nangchethak thu abang omuchek. KPLT R ta ho, KPLT W ta ho, pu laso nangkedo thu. Latum ta. Lasi laso pen ako vangthu lelo. Latum along ta ako PDCK. Lake ilitum chinilo. Aphrang Bodoland along si keklemdunlo la abangke. Sitame Songbijit Ingti Kathar. Lake ahokpet si Karbi akhei aphan ta hemprek nangchesong pidunpo bon, jakong herang nangpidunpo bon pusi Karbi Anglong arat atum mathalo. Sitame alangli sitame, sitame laso Karbi Anglong aphan hemprek kehang. La song throk atum jilang thupet pen hemprek kehang abangke. Alanglitum sitame hemprek apharman abangke alangtum memorandum mate alanglitum MoS chetok long abangke. Laso agenda abang pavepon thudet. Lasi Karbi Anglong hemprek kehang abangke aphurun phurun, angthun angthun sitame pini arni ta Karbi Anglong hemprek kehang abangke Karbi akhei atum chotonnak, ba chonghongnak, ba akhanak asonsi non pu arni ta thekdam longbom la. Tebon sitame non ilitum langdam na, political ahin pen le langdam pulote, rat chari asong pen le langdam te. Pini arni ilitum Semson Sing Ingti achambruk so mate alang kemangkang laso angthun abangke ilitum a JI sir abang ahokpet keklemdun asonsi pini arni ta angthek dodong la. Laso apotsi Karbi arat atum abangke ilitum manghu nangnelo ma, ma manghu he vangvelo ma pusi neli matha dam. Tangte je nelitum arlo arlo pen abirta kelong ateng ke lapuson henlo je ASDC aphan ta BJP atum si sponsor, lapen aparta Congress atum aphan ta BJP atum si sponsor. Halatum jongsi haidetlo putangte la do-an avote ta BJP along plus etji pu labangso alam ko-an ahok? Ahokji, athema ASDC atum abangke non an sitame alam abangsi media thengno, ba rat atum thengno si ningje chok. Ilitum theklonglo. Non Daniel Teron ason son sitame kaningje si netum ke hemprek aphan puchotlo. Sitame ladak sitame allegation alam kevanpo aphan chot. Sitame hala ASDC ahut sitame Topon Sor ason sitame bang aso aphan keche kebe aphan sitame alangtum ke ticket piponde. ASDC seta. Pen alangtum MoS, ala ASDC atum chetok setame. Hala cross point o along alangtum chetok abang pilo. Keche kebe atum abang setame longle phelang pinai pu alangtum chetok pondet ke ante. Setame netum APHLC along ke laso abang ke ave. Netum keche kebe atum longle phelang piponnai pu abang ke ladak ke tokponpe. Lapen non Congress atum ta lang. Non Congress along kedo prong atum. Nanglitum lang aphrang ke Congress lo, Congress pen BJP lo, BJP pen Congress lo. Example non itum Duar Bagori along non Roton Ingti. Aphrang ke Congress lo, Congress pen BJP lo, BJP non Congress. Thik asonsi Jogot ason lo. Jogot Ingti ason chalo aphrang Congress lo, Congress pen BJP. Lapen alangli ticket longdundedet ajoine si alangli kedamtang ticket longdundet alang ticket longdun lok pen haidet asonte alangli pini arni ta BJP asor sor si lang ko la Jogot ta, ba hala Roton ta. Thik ason thaksi Sum Ronghang ta kedamtang MLA ahut alangli ticket longdundet ajoine si alangli Congress along vanglo, lapen alangli chepatedun pen remdet. Setame alanglitum jongsi ticket longlok pen chehaidet asonte pini arni latum BJP mesen pusi pule. Thik ason thaksi non Joyram Engleng. Joyram Engleng kedamtang MLA alangli kikhibom, kikhidun ta tonlo. Alangli Hemprek alam ta ningje. Je MLA kehailo pote Hemprek alam abang ke chesongvek ningjevek pu. Setame lahai a-leader atum abang ke haidetlote Hemprek alam abang ke chesong ningjedun haihe. Lasi ilitum kenangsot abang ke leader abang me kethek kere. Lapen ke alangli isi therak re phere re pen ningje plum hai. Lason leader aphansi Karbi Anglong arat ningje pahai nangji. Tangte sir, neli jasemet nangliphan ako isi ardi ponthelang je Karbi Anglong KKCA keja Werson Tisso pu. Alangli latusonsi pulo je BJP pahai nangji pu. Tangte alangli dhorom amen pensi alangli political along kelutdun tangte nanglitum dhorom pen political along lutdun un ma un-e labangso aputhak nangli than pachini dun. Lake neli chot pu kali, lake political do-an asong atum sitame ba la karkli kephejo atum sitame ba Christian adhorom atum ta lake chini, lapen ke Arlong Chuhu adhorom ba Lokhimon adhorom atum ta chini. Ilitum langdam abang ladak. Alangli abang ke Werson Tisso ke therak re abangsi alangli politics alam keningje do. Isi abang sarlamthe pu do. Kivi abang therak re kelang abangsi ketherak. Alangli abang son inut akurusar pute di ahok lo la abang ke Arnam akam si keklem nangji abang lo. Lapen Arnam akam pen politics ke chemelai le. Athema Arnam akam pute kepachore pen pap akam keklem ke lake chojeng bat jir ta klem longlelo. Kurusar det delo, Arnam akam keklem ton ke. Chojeng bat jir ta pap akam klem longle, pachobe akam longle. Laso apotsi ingthir jir nangji, ani ingthir jir nangji, bang aphan kelang un-e, bang aphan lam kanglit, kangther, kether, kehak, lam juno, lason keningje nangji, a-on amatsi ave, kurusar pulote. Non ilitum along langdam abang, pini Guwahati along Kamakhya Mandir do. Ladak Indian President ta vanglo, Prime Minister ta vanglo, Governor atum ta damlo. Sitame huladak asadhu atumsi, komane Prime Minister alam keningje, ba President alam keningje, lapen ke Chief Minister alam keningje pu dak ave. Thik ason thaksi, ashram along sitame, Chief Minister batai hini vanglo dak. Lapen ke Governor ta dak vanglo. Sitame pini kero dam pu alam kali ahok alamsi keningje. Pini ante ladak bhokto atum along ladak Lokhimon along kevang atum. Pini Chief Minister Himanta alam ningje ma ningjeje. Ningjeje. Lapen ke Governor alam ningje ma ningjeje. Lasi ako Tuliram Ronghang alam ningje ma ningjeje. Lasi Arnam along keklemji pute a-on adur mesen nai. Pen Arlong Chuhu along sitame. Tuliram Ronghang hadak damlo. Sitame Arlong Chuhu kurusar si Tuliram aphan kero kasorsar pu ta ave. Lasi ba photo kechituli lin ajat pu ta dak ave. Ave. Lasi Arnam akam keklem abang ke alangli charlipik ne le. Non ateng pute Werson Tisso ke Arnam akam keklemji masi a-on masi ave. Athema a-on ave ajoine si alangli abang ke ahem kedodun amonit aphan cholangremdetlo. Jongsi kangthir jir abang pute lahai abang ke alang lason si chomathathedet pu mati. Ako sitame isi abang ke isi Arnam along kurusar pulo putangte hala political alun abang ke alang lunledet si akeme ma mate lun nangji pusi nang. Lake political alun ke lun longlelo. Political alun chok kalilo bang aphan angho pen kesorsar alam anta ningjeje nai. Laso apotsi mo pen neli pulo al mondir do-an sitame arling athitun ta damlo. Sitame hala arleng kethe alam keningje jete. Mo pen neli than, ashram along kevang to, hala Kamakhya Mondir along kevang to, Arlong Chu along kevang to, pusitame lahai keningje ji kevang. Lapen hala Karbi kurpho atum along sitame, hadak sitame bang akethe ke arleng kethe atum ta kedam sitame halatum abang ke bang ningjeje. Thik ason thakthak si nang arnam aphan keklem abang pote nang a-ot adur pensi chini nangji. Lasi men mo pen nangli nangdunlo, hala KSA pu nanglo. KSA pute kopilo? Ladak lo kecharli kebi kethe amumar atum pensi ilitum ke kechelem nangji. Sitame nang KSA pusi puset, a president a secretary pusi puset si nang akalile klemrong pute lake lo kecharli KSA pu kechipu ta order avelo. Lasi KSA atum kelang nangji ke lalo, komatsi keklem kechok kechokche ma, kelin lo nangji atum lo latum ke. Keklem kechok alongsi latum abang ke jakong harang ta pidun nangpo, komat ma keklem kechokchelo pute latum abang ke hadak kelang charidun atum abang lo. Lasi KSA aphan ke khei amo arbung puta pulo mati. Khei sitame kerai kombi atum lo, longri longpat atum sitame latum ta kecherai dunji ajakong dolo. Lapen politics atum along sitame, komat politics si keklem kechokche ma, alanglitum election kepathu along kosonsi rong rup along kedam pen kam keklem dam ma, kechok ma kechokche ma, kelin lo nangji atum lo. Sitame nang ke kelin lo nangji atum a-leader lo non abang ke hala kechokche alongsi abidun rong pute lake isi kangsai nangji atum lo, KSA atum ke kangsai dunji atum si ako abidun rong pute lake ilitum abang ke KSA pu chipu sitame a-ot avedetlo badu KSA sitame. Lasi ladak neliphan lo thanbang atum neliphan alam sitame do, alanglitum nelitum aphan nangchereport do, nelitum media atum aphan. Alangtum chiklo jon 18, chiklo jon 20 an non puta nongnam longle. Tangte nangli labangso aputhak alanglitum aphan kipudamji lapen council keja atum aphan nangli kopilo kipudamji? Isi abang ke ladak langdam lote ahok lo. Nongnam kelongle atum ta do, lapen kopi pusi nongnam longledet atum abang ke. Isi abang council asor ladak laso tangka, laso nongnam tangka konatsi padam pute ilitum thekdam longji. Lake Peace and Development pu a-rally ta constituency 26 ta do. Hala meeting alongsi mo pen chethanbomlo. Hala nongnam kelong nangji apor anta, hala master atum dormoha anta daksi palulaplo lahai meeting alongsi. Lasi ilitum kepu nangji abang ke lalo. Halaso rally ahut tame Peace and Development pu laso rally ta constituency 26 ta patilo. Ko-an lone a-crore dak ta damlo. Lapen chot kali non ako Peace and Unity and Prosperity pu rally ta do kamilo. To tangte sir, pini ke apor dolo pusi pini neli nangli pen labangso kachingki kachethan ke lapu-ansi neli riponchekpo. Kardom. Kardom.